Welcome to Tshivenḓa Music and Entertainment. Kha ḓivha ni duka ndi swana ndi ṅwana wa manguni. Vha zwi ḓivha zwa zwa rali vha ro ḓisela one one mafhungo. A ṋamusi a khou tou fhisa a tou ri fu. Mac J, the controversial rapper, vha mu ḓivha ndi muimbi washu, ndi muṅwali, ndi producer. Ndi zwifhio zwine zwa mu balela? Vha ri kha actor ku vha actela a huna tshine a zwi nga ra nga ri a nga si tshi ita kha entertainment industry. Zwa zwino vha nga sedza u khou trend. Vhunzhi ha vhathu vha khou vhudzisa uri hu khou trenda mini, hu khou itea mini. Mac J, Mac J, Mac J. Hafha o zwi ita. A si u thoma a tshi vha tshi nga wana u khou amba nga zwo raliho na tshifhinga tsha ro ḓi itiwa zwinepe he hu na zwinepe na muthu na khomba vha songo ambara zwo fhelelaho hai zwa ṋamusi vho ha zwi ita ndi ri hu na music video music video wawe hanefha u no pfi mbilu yanga mbilu yanga wa music video arali vhone vha na mbilu ṱhukhu ndi khombela vha songo ya vha vhona u vhonwa nga vhathu vhane vho vha na mbilu dzo khwaṱhaho ndi khou amba kha vha vhanna ngori hafho fhethu ho ḓala buthi vha khou vhona uri buthi ndi buthi ndi buthi ndi buthi fhedzi so ndi music video une u ṱoḓa vhathu vhane vha vha na miṅwaha no swika 18 u ya nṱha vha si na miṅwaha 18 a vha tambele kule a si music video wa vhana hafhanoni ndi Mac J o ṱangana na dzikhomba dzawe dzenedzi dzine a vha nadzo vha khou ḓiimbela hu khou imbiwa ho takaliwa fhedzi a hu ngo ambara so nṋe solo shavho to amba zwithu zwinzhi nga music video ndi ḓo nga ndi sa tshinya vhone a vha tshimbile vha vhona ho music video vha u vhone vha vhuye vha ḓe vha comment nga hanefho fhasi vha ri vhudze uri vhone vha vhona u hani vhone u vha farisa hani ndi zwifhio zwine vha khou zwi funa ndi zwifhio zwine vha khou zwi funa Mac J a ri mbilu yanga. A huna zwiṅwe fhedzi ri sathu fhedza hanefha ri sathu vala a vha rine dovhe ndo vha tswela na ḽiṅwe fhungo nyana Romeo ndi khuwa ḽashu vha zwi ḓivha huna ḽiṅwe ḽikhuwa ngei Venḓa nga nnḓa ha Romeo na vho Rambuwa ndi yone makhuwa ashu mavhili u ḓo a khou bvisa iṅwe track ya June 16 ndi track ine ya vhidzwa upfi Freedom ndi ḓuvha ḽa Freedom Day u ḓo a bvisa track ino pfi Freedom mara hish u tshimbila kha Mac J hai a vha rine nthu ine i vhona vha tshi vhona i vha i vhone vha vhoṱhe vha songo vhona kha zwa vhathu ngo ḓo nga ḓo mishumoni Mac J a ri mbilu yanga ndi duka ndi swana ndi ṅwana ndi wa mahunguni a vha commentele fho fhasi you can even tweet us kha ndi nema kana Van Rap Radio amara here la.